Okhohlakeleyo akuguquka ekukhohlakaleni kwakhe akwenzileyo, enze okufanelekileyo nokulungileyo. Xa enjenjalo yena uyakulondoloza umphefumlo wakhe ebomini. Nikrazule intliziyo yenu, kungabi zingubo zenu, niguqukele kuYehova uThixo wenu, ngokuba enofefe enceba yena, equmba kade, enobubele obukhulu, enosizi ngobubi. Kuyo iNkosi uThixo wethu kukho izibele nezixolelo, nakuba sivukele ngakuyo singaphulaphulanga nelizwi likaYehova loThixo wethu, lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Xeshikweni soyo ukuthi asinaso isono, siyazidukisa, ithi yona inyaniso ingabikho kuthi. Xeshikweni sizivuma izono zethu, unyanisekile yena, lungile kanjalo, uze asixolele izono zethu, asihlambulule kuko konke okungalungileyo. Bathandwa, isibhalo esingcwele siyasiyala kwindawo ngendawo uba sivume sicele izono zethu esininzi nokukhohlakala kwethu, nokuba ngesingahananisi sizifihle ebusweni boThixo namandla onke oba wethu wasezulwini, oko sibe nako ukuzixela ngentliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo, kuze sizuze ukuxolelwa kwazo ngabo ububele bakhe netafula lakhe elingenambaliso. Ngako oko ndiyanithandaza, ndiniyala nonke nina nikhoyo apha, uba manindipheleke ngentliziyo engcwengileyo nelizwi elulamileyo, siye esihlalweni sofefe lwasezulwini, nisithi emva kwam. Umthandazo wemvumo yezono, page.